The young Tatsuya knows how to get things done. Stay clear. Help me! Help me! First blood. Double kill. Não tô nada de filhote.